dong kampi aklam long pensi puthot press media court itum phan nilitum kachoro pa jirlo nang itum wang nilitum ke hang por ateng penang tum nang tong dun pon pinilitum dak press meet ke hang alam nilitum jai jako mamasi domane lihin ben than lang nili bang bikrom hanse lapan nili da 5th foundation day aphlc laso long reception committee convener laso long nilihin nili ra nat litum aphlc central committee a general secretary sar kiri rongphar adun thu alang lidung do thulang ilitum aphlc long central committee secretary of law department akai samson teron akai lapen nilidung do thulang aphlc long thak central committee organizing secretary kursing timung akai lapen difu la pen nang chetong dun alang li prodip be akai di FULA long organizing secretary lapen nilipu do thulang kisong be 20 ST uthat lang so ang kanglong alang liha youth wing a secretary in charge lapen kaduk me pinil tum dak reception committee long claim dam rapet claim nilitum la sai pachun rapet akorte lapen CC committee members tum antado nilipachini pon ada la sia frangsi pininitum la bangso a press na tum han kapang da kang tung bang la hen lo nilitum ingdeng pho la aphlc am hang ka thek talon long inkoira trok a constituency pen nang ka chetong dun amuluk arada tum han anta nilitum kachoro pajir pon lo alang litum han nilitum kachoro nang ko kathedo athema inkoira trok a homosti penalang litum dak dong kampi long an kewang ke amethang akhoros amethang a time amethang energy ajakong pensi alang litum dak ni litum long nang chetong dun lo lapen muluk ong dung pen nilitum atum mi chetong pon long lo nilitum reception committee teng ben kachinia teng ke suri grape ho abat amuluk atum nilitum dak chetong lo adun thu nilitum kachoro pajir pon tung labangso ingdeng pho aphlc karja barni labangso katalon long aprangsi nili choro poning tung itu masar jai kathar president aphlc alangli iltum phan bidi seri penseng lok iltum phan jakong iklem kedam jakong nang kipidun penseng lok alangli phan iltum reception committee pen sar jai kathar phan choro pon lo adun thu iltum phan labangso mailong arti nang ipidun thu Nagaland pen nang chetong dun the Rising People's Party RPP latum phan tame nilitum the reception committee pen alang tumhan kachuro pajir ponlo lason thak si Boroland pen Boro National Student Union alang litum tame labangso mailong nang chetong dun pot nilitum kachuro pajir ponlo lason thak si inut intellectual hexer reset amunit Raju Duri advocate Supreme Court Honorable Supreme Court pen alang litame nilitum long aron alam pen chenglok kadugwe nang thanje pan litum long nang chetong dun lo lason thak si Karbi Student Association Maipu Samson teron ke hai alang litame nilitum long labangso mai nang chetong dun pot nilitum kachuro pajir lo lapen nilitum kachuro ponji do thulang traditional dance Garo troops to made Garo tribes atum pantame nilitum kachuro pajir ponlo lapen demasa tribes tum tame nilitum long amethang traditional dress showcase sing na chapaklang do pot nilitum kachuro pajir ponlo lason thak si NC Hills pen nga tong dun delegates Dr. Bangham Hojai lapen Ramesh Kathar lapen Umrong Su pen menan leaders atum nang chetong dun alang litum phanta litum kachuro pajir ponlo lapen Karbi atum ke ilitum Karbi Anglong angkang det le kedo galiapot ilitum ta plain district ajo tum ta kedo tum ta do hala outside 6 sido lakar along kedo Karbi atum ta do alang litum tame atumi labangso mailong RD nang pidun phanang chetong dun pot litum pen kachuro pajir ponlo
lapen APSLC Foundation de Catalona long nilitum tihek pen tame cultural program bipon lasi labangso cultural program long tame Karbi Anglong long mate local artist mate singer tu tame nilitum long nang kacetong dun pot nilitum kachoro pajir pon lo Aphlc Mongol Singh sinar nilitum kacini lake rock rock alang lipan tame nilitum suri reception committee pen kachoro pajir lo lason thak si Samson and Trainel alang litum han tame bahai ni pan tame nilitum ningkang sam akardo malang tum handa pajir lo lasin nilihin pen reception committee hin pen ingdeng pho APSLC Catalona long kadu ko we phanda nilihin pen kachuro pajir lo kili damde ki phodam de tum han ke nil tum han ang dia pon po sini tum matha pon lo lan sini nilihin pen make pachini bon jalo sinon nilitum central committee general secretary pendo alang li pen tame iltum arji pon oh Fifth Foundation Day, Fifth APHLC Foundation Day, dak elitum dong kampi long, elitum kapedo ponon hu, elitum dak abang so mai tiga pacun daji pan, elitum tangka poisa kan cenglok, jakong orang kaduk kau yakinang sok cenam itu. Aporsi elitum APHLC party hoi pen, elitum abang so program kapacun, lake aprang sige rada pana kiro pipartik lo. Constituency tin pen, constituency ko ratrok East West Karbi Anglong pen lapen ke di Mahasau pen. Itu APHLC leader tum pen cenglok, ini tum supporters rada tum, ini tum hanang cerap na cetu tu nopot. Tangka poisa pen cenglok, kaddo ko na cerap ni cetu nopot akiro pilo. Ini alam bang gela halo. La non constituency ko ratrok lapen ke di Mahasau pen ke wangan tame gari motor kaddo ko ke cewan tame. Nili tum central committee pen ke poisa sika isita, poisa isita tum pidun mowe. La kaddo ka wis tame alang litum a constituency tin a PS board committee tum ben cenglok kaddo ka we cerap cipto si alang litum gari motor ta wan la pen ke chu ki juni phanan tame alang litum methang si mena constituency pen dak fifth foundation de long antame che wan lo nilitum dak an pachu duni pusili tum mathalo sitame litum phan itum kaching kitang adim sang kaddo ka we deman tame itum hanang bon lap lo long le dalo sitame rada tum phan nilai kachoro bang lah hello alang litum lana kisung lana kidung bang sami tum nonang karja pun tip penapot lapen kicu kijuni phanan tambe ami thang cewan plang penapot alang litum hana kiro pilo kini alam bang aku non la bang so foundation dia hut litum aphan well wishers nang kerap nang cito do natum penangan do lakat do ko phan stami litum APHLC central committee hoi pen alang litum phan akiro pilo lapen ke thomalam bang gel hello ke bang so program along ili tum la stage kapin kasalam je aphan gate kasalam je aphan pen cenglok kaddo ka bian tame tum la check in hin kai pho kaddo ko bistame rongkhang constituency pen si bum suri si dokai an akit joy pen masi ili tum hanang pidun dalo aposi rongkhang constituency ili tum APHLC klembang pen cenglok ili tum leaders aphan pen dakarat aphan ili tum APHLC central committee hoi pen akiro pilo non bang ke nil tum hin penan ke pachini lo nang tum ben pine duk denar juta me patini tangli tum la di foundation de katalon pon long ton kampi tu la sopu tha pot larta pun pachini pot tha timane la social media long bang kador kampi tu kot confuse do tik nil tum ingdeng pho APSLC foundation katalon pon bang kanil tum tumi dan jethan lo tum mulu ke chingrum chot kali sitame ile tum kitok pen written form pen dame son ba tum claim nangi pusi souvenir paklang asi nil tum chingwai lo labang so souvenir amen le ile tum don kampi pule tum repon yang pusini tum reception committee meeting lo tum chaparai pon lo amasi dak non do bom ilitum atumi hera mai ge dola pe non ilitum press pi bom pathu klam hidi long ka men angkang rong angkang bangke kuna tum kengsang tum kir bangke la ke bordongka nasi bordongka pulo tang te la ke ilitum non mat ke tribal area arlojo la se le dakai tum karbi tum men si chibinai ma usin tum mat halo non mat ke karbi si majority amasin ilitum don kampi usin tum la bangke
irponder lo souvenir amen ta lapen amen mata ni tu mat halo je bordong ka pule thotte dong kampi busi ki juta ke jume ma busi ni tu pon lo lapen public tu mandan itu appeal kang tung lo lapen pachini kang tung lo je itu imun an ke imithang amen le imithang locality long bang ke imithang rong amen Karbi pen si humlok amen ke chir lapen garo tum puno imithang tribes amen pen ke chir tiwa tum puno tiwa pen pachir bang ke me busi ni tum Aphlc pen bang ke appeal bong la so teng ben sini tum la souvenir amen ta la si rip check lo a souvenir da tumi release lo la pen dak public tum anta la don kampi po amen bang sa ning hang po sini tum mat hapon lo la pen sir la tumi ang tong indikator alang li spokesperson lo stami alang li phan tumi radamai tilong lam paning ye pon pere ra pia puthang atumi ge nilitum Aphlc Foundation de phan gel tum aluhi ke hang do lapen nang chetong dun lo Nagaland beta bang lo Boroland beta bang lo lapen Mizoram ben bang nang le ne det lapen Shillong Meghalaya pen Tura beta election reason lo nang le ne det amansa tumi bang gel tum aluhi phan se por ki pige ong nai busin tum mathalo Aphlc doan atuma phan leaders tum phan anang bom ke litum Central Committee of President inule ningje chot tame busin tu mat hapon lo la so teng men sin tum time that to me make up on kali den tum make up on ede ji ana tule ningje ate el tuma general secretary da ningje long le vice president da ningje long le law department secretary da ningje long le kadu ta ningje long le except tum party president an ningje un chot la tumi lal solam clear do nam chot ni solam clear na sa pakai tum nangam jolam Jeng si ang tong si spokesperson alam posi paning jelong le derma olam ha di lasi Aphlc Foundation de lo plotang te rara tumbang ke aluhi alam masih kardian sige ba ni tum Central Committee long ta ke ningwang silam kaning jelo ningwang se ithan lo lasi atumi bang ke aluhi ke chopha plote aluhi tumalam kardi fan se rat tumlang lo hala so aluhi tum kuptialam se rada fan message dikai masih anu kado eta tu bigi prong lasi foundation delong bangke lete nitum ben cekilo kado ka betal dag bangke ake hoy bangkala soroni bangke president and secretary chopo atila ge meeting kali ma disi foundation de ningkan sek pen la pen isi edong amai ke pa dolong bangke lete aluhi tu mansi poor people apa ni silam bangke tuwe la social media long isi heglong lunse po tu ma fan kangrong po alam bang kela ke isi hidung mingduk mimelam lo atela bang soge ilitung ge mena lunse po pacanang mena lun alam pacanang posin itung ge mena ke pan chehang lo inglong aso karbi pancing lo sta hala bang so akarbi atumang people opini la bang so karbi afan pini pinrem thundong bang ke BJP IT sel tumpini labang solam matha thede lama alang lita inut karbi inut arong hang inut arong pi inut teron inut abe inut kroji bohla tumta karbi mati pini labang so a program foundation delong dunang kelunu apot kapin rem kilai ko pi kamat hab na sila solam kaningira mangin itu malang teman arjuna kokpo jong selang to karbi kacing honduk thi kacing hon plot nang labang solam ningje jidan nai lapel labang solam mangke Karbi Anglong lunse po tumhan alang tum dia cho hang bek nai la BJP IT sel tumang ke pini la funded kalilo pini labang so mangat hom rograk Samson ala Samson ingti tenil rong phangat rong funded kalilo ke Karbi Anglong lunse po do an aphan si BJP IT sel tum la ke dia cho hang bek nang ji labang so kang rong po kaning je lam bang ke lake lai prap jin dan jo che hang he plotang de tum tame pini sai deng nang ko gila bangke ni tu la bangke laki la son bangke tapi la bangso ki puapot ke ni tu la bangso Aphlc dak decision committee hin pen chenglok Aphlc Central Committee hin pen talang litum han condemn litum ban bangke